Так, электроннай кошелекпутун активациялаатыбыт. Билигин буоллаҕына перевод оҥорорго көрдөрүөм. Внутренний перевод кабинеттан кабинекка хайдах долларбытын ыытарбытыгар сөп. Заказпытын долларынан төлүүрбүт быдан удобнай. Онтон внутренний доллар бүтэн хааллаҕына карточканан Visa или MasterCard карточканан төлүүр. Мир уонна Маэстро барсыбат. My Wallet диэн кошелек мой бумажник диэн буолуоҕа үһү. Манна бу билигин 128 баар. Мин манна билигин анаа иккис кабинеппар ыытыаҕым. Трансфер диибит. Манна чэ, например, 100 доллар да, 100 доллар диэн суммабытын суруйабыт. Онтон манна буоллаҕына ол ыытыахтаах кабинеппыт логинын суруйабыт. Уонна бу манна confirm диэбит. Отправить диэн буолан уччалы буоллаҕына иһит. Манна обязательно yes туруорабыт. Да диэн буолан уччалы уонна манна проверка бу маны проверкалаан бараммыт барыта сөп буолаҕына маны баттыыбыт. Отправить бүттэ бу барыта уже все.